Minun nimeni on Vilma ja tänään räägin teille ruutuvõrrandi lahendamisest. Olgu meil võrrand A1 ruut plus B1 plus C on 0, kus A ei ole 0 ja A ei ole ka 1. Siis sellist võrrandit lahendatakse ruutuvõrrandi lahendi valem järgi, mida te hetkel ka näete. Ruut juure all olevat avaldist B ruut miinus 4AC nimetatakse selle võrrandi diskriminandiks ja selle diskriminandi väärtusest sõltubki nüüd see, kas selle võrrandil on lahendeid või ei ole. Näete, kui see diskriminant on positiivne arv, siis tuleb kaks erinevat lahendit. Kui diskriminant on 0, siis me kord liidame nulli ja kord lahutame nulli. Loomulikult on mõlemad lahendid sel juhul võrdsed. Ning kui juurde alla tuleb meil negatiivne arv, siis me ei saa sellest võtta ruut juurt ning järelikult lahendeid ei ole. Ja alustame esimese näitega. Võrrand 3x ruut minus x minus 2 võrdub nulli. Päris alguses, kui hakkame ruutvõrrandeid lahendama, siis soovitan seda, et kirjutage arvud A, B ja C välja, siis on need lihtsam valemisse sisse kirjutada. Hiljem, kui on tekkinud juba vilumus, siis seda enam tarvis teha. Loomulikult ei ole. Ja nüüd saame siis x, 1, 2 võrdu. Nii, arv B tuleb võtta vastupidise märgiga, järelikult 1 plus miinus. Juur, B läheb ruutu, ühe ruutu, 1, miinus 4 korda 3 korda miinus 2. Ja kuna meil näete on miinus 4 ja miinus 2, siis me saame korrutamisel plussmärgi. Ja tuleb siis 1 plus miinus. 4 korda 3, 12, 24, 1 juurde, ruut juurde on 25. Ja jagatud 6. 1 plus miinus 5 ja jagatud 6. Selle võrrand 1 lahend on siis 1 loomulikult. Ja teine lahend, 1 miinus 5 on miinus 4, miinus 4 kuuendiku, aga siin saab veel taandada. Ja saame tulemuseks miinus 2 kolmandiku. Ja kindlasti ei pea meeles seda, et me mingil juhul ruutvõrrandi lahendid ei ümardaks. Et ei asendaks miinus 2 kolmandiku miinus 0,66 või 0,6 midagi sellist. Et siis see võrdus ei kahtlemata enam ei kehti. Nii et võrrandi lahendamisel anname alati täpselt lahend. Vaatame kahte järgmist võrrandit. Ja kirjutame jällegi välja. A, B ja C väärtused. A on 4. B on miinus 4. Ja C võrdub 1. Asendades need arvud ruutvõrrandi lahendi valemisse, saame. Plus miinus ruut juur. 4 läheb ruutu 16. Ja lahutame 4 korda A korda C, ehk 4 korda 1 veel. Ja jagame 2A-ga ehk 8-ga. Aga ilmselt olete märganud juba, et ruut juur alla tekib meil 0. Ja ruut juur 0 on 0. Ja see tähendab siis eelneva jutu põhjal seda, et sellel võrrandil on kaks võrdset lahendit.
x1 ja x2 on võrdsed ja võrduvad siis 4/8 ehk 0,5. Kolmandas ülesannes on vabaliige positiivne arv ja see tähendab nüüd seda, et siin võib juhtuda see, et diskriminant tuleb negatiivne ja igaks juhuks enne kui hakkame võrrandit lahendama, kontrollime, et millega võrdub siis selle ruutvõrrandi diskriminant, ehk p√-4ac, p√ on 16, lahutame 4 × 4 × 5 ja tegelikult juba arvutuse tegemata võime öelda, et see vahe on negatiivne. Ja kui vahe on negatiivne, siis võrrandil lahendid puuduvad. Järelikult meil ei olegi mõtet enam hakata neid arve A, B ja C sinna ruutvõrrandi lahende valemisse kirjutama. Ja tasuki meelde jätta, et kui vabaliige on negatiivne ja arv A ise on positiivne, siis on kaks lahendit. Ja kui vabaliige C on positiivne, siis võib juhtuda igasugused huvitavad asju, algus ka see, et lahendid puuduvad. Ma vaatame siis nüüd neljandat näidet. Ruutliikme korda on negatiivne arv. Ja üldiselt oleks mõistlik sel juhul teha niiviisi, et korrutame võrduse pooled arvuga -1. Saame eelmise võrrandiga samaväärse võrrandi. 10x ruutu -17x plus 3 ja see võrdub 0. Diskriminanti see kord me ei arvuta, vaid paneme siis arvud ruutvõrrandi lahendi valemisse ja hakkame vaatama, mis siis saab. 17 ruut tuleb sinna ruutjuure alla pärast. Ja sellest tuleb hakata siis lahutama, nii et 17 plus miinus 17 ruut on 289, lahutada 4 × 10 × 3 ja kõik on jagatud 20, tuleb siis 17 plus miinus ja 4 × 10 = 40 × 320 ja valles 169 ja ruut juurselt on 13 jagatud 20. Nüüd saame liitmisel 30, 30 jagatud 20 on 3/2 ehk 1,5 ja teine lahend 17 miinus 13 on 4, 4/20. Saab loomulikult taandada. Tuleb 1/5. Või siis kirjutame, et see on 0,2. Ja mõleva lahendiga võime teha ka soovi korral kontrolli. Kahe teguri korrutis võrdub 0, seda sellised võrrandid me oleme ka eespool lahendanud taandatud ruutvõrrandi juures. Ja meenutame, et kahe arvu korrutis on 0, siis ainult siis, kui esimene arv nendest võrdub 0 või teine arv on 0. Et üks kahest arvust on 0, siis on korrutis kindlasti 0. Ja me saamegi seda siin kasutada. Kui 5x miinus 2 võrdub 0, siis on selle võrrandi vasakpool 0 loomulikult. 5x miinus 2 võrdub 0, tähendab 5x on 2. X on 2/5. Ja see on võrdne 0,4. Ja teine võimalus. 4 − 3x on 0. Viime neljalis
sille puolelle. Jääb miinus 3x võrdub miinus 4. Jagades võrduse pooled arvuga miinus 3, saame, et x on miinus 4 jagatud miinus 3. Ehk 4 kolmandikku. Ümardada siin jällegi ei tohi. Ja paneme siis kirja vastuse. Kuna me saime kaks lahendit, siis x1 on 0,4 ja x2 on 4 kolmandikku, ehk siis 1 terve ja 1 kolmandik. Järgmise ülesandes näete, on vaja enne lahendama asumist võrrand korrastada. Puuduga liikme toome esimesele kohale, linaarliikme kirjutame teisele kohale ja vaba liikme me peame siis võrduse paremalt poolt oma vasakule poole üle toomisel märku muutuma. Nüüd, kuna näete, x-i ruudu ja x-i korrastaja on paarisarv, vaba liige on paarisarv, siis saab jagada kahega, aga me loomulikult jagame miinus kahega, siis vabaneme ka miinus märgist x-i ruudu ees. Teki võrrand. X-i ruut miinus 2x-i miinus 3 on 0. Tekis taandatud ruut võrrand ja seda me enam üldise ruut võrrandi lahendaga oleme ka ei lahenda. Kuigi ka võib, aga see lihtsalt ei ole visakas. Ja saame siis 1 plus miinus. Võtame siit selle arvu ruutu ja vaba liikme lahutame. Miinus miinus 3. Ehk siis 1 plus miinus ja ruutjuur alla jääb meil siis 4, ehk ruutjuur sellest on 2. X1. Saame lahendiks 3. Ja X2 on miinus 1. Ja me võime teha jällegi kontrolli, seekord teeme selle peast. Et tehke see kontroll kaasa. Näete, lahendiks, kui on x on 3, see sobib. Teeme kontrolli arvuga miinus 1. Ja ka see sobib. Nii et vastus on meil käes. Lahendid on siis 3 ja miinus 1.